Сылаас чэйдээх сарсыардаттан саҕаланар саҥа күн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Эһигини кытары бүгүн студияҕа Евгения Арьянова уонна мин коллегам Алексей Лукин. Үтүө күнүнэн. Бүгүн алтынньы 18 күнэ нэдиэлэбит күнэ чэппиэр, онон бука барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабын. Бүгүн аан дойду үрдүнэн дьадыгыны утары охсуһар күн. Бу бэлиэ даата 2006 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Маны таһынан бүгүн норуоттар икки ардыларынааҕы кредитнэй союзтар күннэрэ эбит. Онон бу эйгэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар бар дьоммутун түгэнинэн туһанан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Алтынньыга оттон улуу добдурҕа буолар. Сир тоҥор, хаар чараас буолар. Ол эрэн оттон билигин да урут даҕаны кэлии барыы элбэх буоллаҕа элбиир. Онтон бүгүн Дьокуускай куоракка наһаа үчүгэй хаар түспүт, сып-сылаас. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит оттон бу халлааҥҥа албыннаттарбат курдук бэйэҕитин, оҕолоргутун, таҥаскытын көрүнэ сылдьын диэн ыҥырабыт. Аны билигин республикабит тигэр күн-дьыл туругун истиэҕин. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8-3 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 9-2 градус тымныы, күнүһүн 6-3. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 3 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 8-9 градус сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 0-2 градус сылаас, күнүһүн 2-5 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-3 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы, 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 3 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 3-6 градус сылаас буолара күүтүллэр. Халыман дигэр улуустарыгар бу сарсыарда 6 чааска 21-3 градус тымныы, күнүһүн 12-2 градус тымныйыаҕа. Дьааҥыга 13 8, күнүһүн 6 градус тымныы, 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 2 16 градус тымныы, күнүһүн 14 7 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 2 градус тымныы тыа салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн кыралаан инчэҕэй хаар түһүөҕэ, салгын температурата киин куоракка 1-3 градус сылаас буолуоҕа. Күн-дьыл туруга итинник. Онтон биһиги аһаҕас эфиргэ үллүүбүт 894 279 22 62 нүмергэ эһиги ватсабынан бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, нэһилиэккэ буола турар сонуннаргытын тутутуна биһиэхэ ыытын, биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Аны билигин оттон үгэс быһыытынан республикабыт сүрүн сонуннарын истиэҕин. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылын көрсө 2022 сылга диэри Россия наукатын академията Саха сиригэр 5 сыллаах экспедиция ыытар. Манна анаан 5 миллиард солкуобай тыырбыттар. Бу 5 сыллаах кэлим научнай экспедиция республикаҕа оҥорон таһаарыы, транспорт уонна энергетика инники сайдыытын наука өттүнэн ыйан-кэрдэн биэрэр соруктаах барар. Экспедиция 5 хайысханан 5 зонаҕа ыытыллар. Онуоха 100 научнай бырайыак бэлэмнэммит. Бу үлэ түмүгүнэн баайдаах сир саппаас фондатын төрүттүөхтэрэ, ыксалаах быһымайгы содулун аччатар механизмнары тобулуохтара, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын, культураларын харыстыыр концепция оҥоһуллуо, экономика, дьон доруобуйата, экология, транспорт, логистика эйгэтэ сайдыаҕа. Иван Павлов аатынан Чурапчытааҕы оскуола үөрэнээччилэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Новгородскай сирин-уотун сырдык тыыннарын толук ууран туран көмүскээбит биир дойдулаахтарын, саха буойуттарын ахтан-санаан аастылар. Военнай-патриотическай хайысхаҕа үөрэнэр оҕолор бойобуой албан аат сирдэринэн сылдьан граниттан оҥоһуллубут обелискаҕа тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Аны хаас юнармеецтар Новгородскай областка эмиэ төннөр былааннаахтар. Итиэннэ уоттаах сэрии кэмигэр өлбүт, сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдүүр үлэҕэ кыттыахтара. Көрдүүр чинчийэр экспедицияны Медведь диэн этэрээт сүрүннүөҕэ. Родные и близкие погибших воинов попросили нас привести на святую могилу своих дедов, родственников. их земли и положить сюда. Москватааҕы көмүс күһүн быыстапка дьаарбаҥкаҕа республикаҕа үрүҥ илгэни дэлэтэр төһүү үлэһиттэр кыттан сүөһү иититигэр элбэх сонун уопуту билэн-көрөн кэллилэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Саха плем холбоһук тэрилтэ ыанньыксыта Вера Устюжанина буолар. Кини хороҕор муостаахтан элбэх бородууксуйаны ылыыга сүрбэ биир сылын туруулаһар, бу иннинэ уһуннук Якутскай совхозка таһаарыылаахтык үлэлээбит киһи Билигин Сыырдаах ферматыгар 25 ынаҕы ыыр, субан сүөһүнү көрөр. Кини биир ынаҕыттан сылга ортотунан 2 тонна үүтү ыыр, сүөһүлэрин төрүөҕэ төрөлкөй. Дьаарбаҥка иитинэн ыанньыксыт Москва анныгар баар улахан комплекска сылдьан сүөһүнү эбии аһылыгынан аһатыы, аныгы технологияны туһаныы туһунан үлэни-хамнаһы сэргээбит. Ньирэйдэрин уйалара иһин үчүгэй баайабыт. Таһадьа таххан маннык клеткаҕа туохтаах эбит дьоно комбикорм уонна кукуруза иһин кутан биэрэллэр эбит ньирэйдэргэ от биэрбэттэр эбит үс ыйдарыгар биирдэ биэрэллэр эбит первый раз көттөҕүм диэммит манна чугас Тиксигэ Өлүөхүмэҕэ оннук эрэ сылдьыбытым а так Москваҕа барар иппин бу первый раз баран кэллим наһаа үчүгэй эбит Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар иккардыларынааҕы поэзия фестивала Дьокуускайга салҕанар. Ыраахтан чугастан мустубут Тыва, казах, татар, Сербия уонна саха поэттара сүрүннээн поэзияны тылбаастааһыны кэпсэтэллэр. Күн бүгүн айар тутар дьон үлэлэрэ таһаарыылаах буоларын туһугар айымньылара киэҥ араҥаҕа тахсарыгар тылбаас оруола улахан, ол гынан баран айымньы атын норуот тылынан саҥарарыгар тылбаасчыт тиийбэт диэн поэттар этэллэр. Онон маннык хабааннаах фестиваллар улахан көмөлөөх буолуохтарын сөп. Дьокуускайга муоһунан кыһыы искусствотын Россиятааҕы фестивала бүгүн саҕаланар. Манна Россия уонтан тахса регионуттан, республика уонүс улууһуттан муос оҥоһук тэрилтэлэрэ, биирдиилээн муосчуттар, айар түмсүүлэр, наука, үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ кытталлар. Дьүүллүүр сүбэ састаабыгар Гренландияттан кэлбит ыалдьыт үлэлиэ, оттон аан дойду үрдүнэн сэлии муоһун саппааһын 85-90 бырыһыана Саха сиригэр баара биллэр. Өссө 16 үйэҕэ Саха сирин маастардарын муостан оҥоһуктара атыыга хамаҕатык барара. Саха муосчуттарын оҥоһуктара Франция, Германия, Китай, Япония быыстапкаларыгар мэлдьитин бэлиэтэнэн наҕараадаҕа тиксэллэр. Бу фестивальтан күтэрбитин улахан бу билиҥҥи кэмҥэ маам муоһунан оҥоруу уонна тэнийиэхтээх уонна күүһүрүөхтээх. Ити вопростары барытын хассын конференцияҕа ырытыахпыт уонна бу дойду үрдүнэн хайдах турук буолбутун быһаарыы этибит буоллаҕа дии. Бу чаастаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ото бу чааска билигин дьэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтэйээччилэр тото-хана аһааҥҥыт, дьэ үлэҕит ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Алеша, эн ханнык сахалыы аһы сөбүлүүгүнүй? Уу, сөбүлүүр аһым буолнай буллаҕа дии. Үөрэ миинэ, тоҥ балык, өссө туох баарай? Күрчэх, халадьыс, алаадьы. Сэнник аахтахха буолнай буллаҕа дии. Онтон биһиги көрөөччүлэрбититтэн Дьокуускай куорат олохтоохторуттан биһи корреспондеммыт Софья Наумова ханнык сахалыы астары сөбүлүүллэрин туһунан туоһуласта. Мин бэйэм постоянно саха аһынан аһыыбын. Эт буоллун, балык буоллун, үүт-хаар буоллун, чисто бардын туох баарын саха аһынан аһан олоробун. Ынах миин иһиттэн миинин сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэйдик туохтаан хэлиэйдээн игин чисто сахалыы. Чохоону ити урут убаһа этэ, чэпчэкирдээн убаһа этэ эҥин сиир этим. Уонна оттон саха аһын ити алаадьыны эҥини олох сөбүлээн сиирбит. Хаан. Хааны сөбүлээн сиибин. Онно алаадьыны, отон саха туохтар барыларын сөбүлүүбүн. Мин ити ковер наһаа сөбүлүүбүн. Оны билин диеталаах буол ковер эрэ сиибин пока временно. Онтон сүөгэйи, конечно. Уна ити атыланар билин йогуртын үчүгэй байлар эбит. Балык, собо балык. Мине. Үөрэни сиэбэтэ. Лэппиэскэ. Уонна сутук баары сылгы иһэ. Көрчөх булу. Алаадьы уонна. Оны бирискидии кылы. Ити курдук биһиги көрөөччүлэрбит ханнык сахалыы аһы сөбүлүүллэрин иһиттибит. Кытык билиана туран сотору кэминэн халлааммыт тымныйа, онуохаттан идэһэ кэмэ кэлиэ, онон дьэ ону барытын долгуйа кэтэһэр буолуохтаахпыт. Күндү көрөөччүлэргэ тус санатабыт биһиги бу кэлэр сылга Улуу Кыайыы 75 сылын көрсөбүт. Онуоха бу саҥа күн биэрии бу тэрээһинтэн туора турбат, эһиэхэ анаан биир интэриэһинэй бырайыактаахпыт. Ол курдук эһиги эбэлэргит, эһэлэргит, чугас аймахтаргыт, чугас аймахтаргыт, холоро бу сэрии ыар кэмигэр сэрии толоонугар сылдьан аймахтарын кытта чугас дьонун кытта суруйсубут суруктара баар буоллаҕына, хайаан даҕаны биһиэхэ биллэриҥ. Орджоникидзе уулусса түөртэн аҕыс нүөмэрдээх дьиэтэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа 201 кабинетыгар. Биитэр биһиэхэ почта суруйуоххутун сөп утро собака mail точка ру. Точка ру. Онно хуруйаныытыҥ, онтон биһиги мантан биһиги көрөммүт, эһиги биһиэхэ күннэтэ бу кыайыыга анаммыт рубрикабытыгар ыалдьыт быһыытынан буолуоххут. Онон кытаатыҥ, өрөйүҥ, чөрөйүҥ. Биһиги биэрибит салҕанан баран иһэр, ол курдук оттон ыйыт хоруйдуубут диэн рубрикалаахпыт. Бу рубрикабытыгар көрөөччүбүт ыйытыытыгар Россия пенсияҕа пуондатын Саха сиринээҕи салаатын нэһилиэнньэни кытары үлэҕэ отделын старшай инспектора Нина Савина кэпсиир. Россия Биэнсийэҕэ пуондатын республикаҕа салаатыгар аҕыс 800 199 74 нүөмэргэ эрийэн биэнсийэҕэ уонна биэнсийэ пуондатын нөҥүө ааһар араас социальнай төлөбүрдэр тустарынан сиһилии билсиэххэ сөп дииллэр. Тус бэйэбэр сыһыаннаах информацияны бу телефонунан быһа ыларбар кодовай тыллаах буолуохтааххын диэн этэллэр. Бу коду ханна оҥороллоруй? Биһиэхэ күн ахсын тус дааннайдарын билээри элбэхтик эрийэллэр. Тус информацияны туора дьонтон харыстаан кодовай тылы ыйытабыт. Кодовай тыл көмөтүнэн пенсия кээмэйин, пенсияттан тоҕо туталларын, бэйэрбит заявлениеҕыт көрүллүүтүн билиэххитин сөп. Сорох боппуруостарынан туһааннаах специалистары холбоон быһаттарабыт. Кодовай тыл арыйарга пенсия фондатын салаатыгар сайабылыанньа суруйаҕыт. Кодовай тылы киһи бэйэтэ токкуйдуур, чугас дьонун аата, төрөөбүт күнэ, ханнык баҕар тылтан, букваттан, сыыппараттан турбут тыл буолуон сөп. Күндү көрөөччүлэр бу курдук эһигини мунаахсытар ыйытыыларгытын ыйытыылаах буолаххытын өскөтүн биһиэхэ Инстаграм сирэбитигэр суруйан ыытыаххытын сөп. Маны таһынан биһиэхэ почтабытыгар ыытыаххытын сөп. Биитэр кэлэҥҥит бу Орджоникидзе уулусса Тюрданакыгар 201 кабинекка эмиэ биэриэххитин сөп. Биһи туһааннаах специалистэр буламмыт эһиэхэ хоруйдары биэриэхпит. Онтон биһиэхэ эҕэрдэлэр көтөн кэлэллэр. Ол курдук Уус Алдан Арыылааҕар олорор күндү сиэммитин Аргунов Долгуну бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиилэри эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан эбээҥ, эһээҥ Надежда Владимир Охлопковтар диэн ыыталлар. Өссө эҕэрдэлэр киирэллэр. Көрүөҕүн эрэ. Таатта Харбалааҕар олорор кийииппитин Машаны 34 сааһын туолбутунан Дьокуускайга үһүс кылааска үөрэнэр сиэммитин Викушаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит диэн эмиэ бэйэлэрин баҕа санааларын тиэрдэллэр Ньурбаттан, Ньурба Үөдэйиттэн эбээҕит, эһээҕит. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более тысячи моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Фабрика Сардана открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика Сардана вместе с вами 50 лет. Ийэ баар бу сиргэ. Аан дойду аанньала. Ананнын киниэхэ. Барыбыт махтала. Бу сиргэ төрөппүт. Бу күнү көрдөрбүт. Биһиэхэ ийэбит. Күн тэҥэ киһибит. Алтынньы 19 күнүгэр. Опера уонна балет театрыгар. Ийэ мичээрэ концертный программаҕа ыҥырабыт. Күндү ийэлэрбит. Күндү тапталлаах эбээлэрбит. Чэгиэн буолун. Дьоллоох буолун. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459 359. Магазин кожи и меха и снова закрывается. Фабричные цены на все. Спешите купить шубу или дубленку с максимальной выгодой на Крупская 13. Дьиэ кэргэн доруобуйатыттан күндү туох да суох. Тыйыс тымныылаах кыһыҥҥа эһиги томмокко хаппакка сылаастык сылдьаргытыгар кыһаллан Пятая империя маҕаһыын аан дойдуга киэҥник биллэр Канада Гус, Баск, Red Fox, Rockfillers бренднэр тикпит үрдүк хаачыстыбалаах пуховиктарын атыга таһаарда. Оҕолорго улахан дьоҥҥо аналлаах араас быһыылаах-таһаалаах, кээмэйдээх, эгэлгэ өҥнөөх пуховиктар манна бааллар. Пятая империя маҕаһыынтан сылаас бэргэһэлэри, үтүлүктэри, шарфиктары, халыҥ ыстааннары кыһыҥҥы атах таҥастарын булан-талан ылыаххытын сөп. Россия биллэр Бас Kids фирмата оҕолорго анаан тикпит ичигэс, чэпчэки хаас түтүттэн тигиллибит комбинезоннара, ыстааннара, кууркалара чысхаан тымныыттан кырачааннары харыстыахтара. Таҥастары банк нөҥүө иэс ылыаххытын сөп. Пятая империя маҕаһыыны кытта ичигэстик таҥныҥ, доруобуйаҕытын харыстаан. Бука барыгытын чэбдик чэппиэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн буоларын курдук суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн рубрикабыт тахсар. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу инспекция пропагандаҕа инспектора Күннэй Иванова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Евгения, Алексей, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикабыт темата тимир көлөнү уоруу, атыннык эттэххэ угон туһунан кэпсиэм. Өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн 9 ый түмүгүнэн 188 тимир көлө уоруута бэлиэтэннэ. Онтон 105 көһүннэ, онтон 33 билиҥҥээ дылы көрдөөһүн үлэтэ бара турар. Кыһыммыт кэлэн тымныйан суоппар үксэ тимир көлөлөрүн тоҥордулар. Сорох сылаас гаражка туруорда куттаммакка собуоттаан баран массыыналарын түүн өттүгэр тиэргэннэригэр хоннорор суопардар эмиэ бааллар. Маннык кэмҥэ тимир көлөлөрү уоруу таһыма үрдээн биэрэр. Үксүтүн Toyota, ВАЗ маркалаах тимир көлөлөрү уораллар эбит. Уорарга табыгастаах бириэмэ киэһэ 11 чаастан сарсыарда 6 чааска дылы. Уорар миэстэлэрэ хараҥа, уота суох тиэргэннэргэ, күнүс өттүгэр оптовай баазалар арааһынай атыы-эргиэн элбэх киһи мустар сирэ. Уоруллубут массыыналар үксүн саппаастарынан ыһыллан атыылыыллар. Сорох суоппардар харабыллыыр сигнализация туруораллар эрээри, манна бэлиэтиэхпин баҕарабын, массыына күлүүһүнэн собуоттанан турар буоллаҕына, уоруу түгэнигэр сигнализация үлэлээбэт. Сорох тимир көлө хаһаайыттара уоруйахтар үлэлэрин чэпчэтэн, ааннарын хатаабат эбэтэр сигнализацията суох массыыналарын туруораллар. Уоруйахтар олус туттар ньымалара кыра түннүгү алдьатан эбэтэр борбулуоханы массыынаны иһигэр аан быыһынан уган арыйан илдьэ бараллар, онтон гараж иһигэр турар массыыналары күлүүстэрин алдьатан эвакуаторга илдьэ бараллар. Онон сибээстээн күндү суоппардар тимир көлөҕүтүн өскө гаражка тоҥорор буоллаххытына, күһүн тоҥорор буоллаххытына өр өтөр буола-буола бэрэбиэркэлии сылдьын оннук буолуон сөп. Уонна тугу билиэххэ сөбүй суоппарга? Уоруйах тимир көлөнү үчүгэйдик эрдэттэн үөрэтэр эбит. Кини бу ханнык сигнализация турарын, ханнык инструменнэри туттарын, ханнык бириэмэтин иһин барытын учуоттуур уонна күүс өттүн туттуон сөп, агрессивнай итирик буолуон сөп. Кырдьаҕас дьону, оҕолору соҕотохтуу массыынаҕытыгар хаалларымаҥ, чаастатык-чаастатык телефонунан сибээстэһэ сылдьыҥ, тэйэр бириэмэҕитигэр Уонна билигин бу оһуобана бырааһынньыктар хаҥа дьылһаҕана бу маннык түгэн олох элбиир. Онон баһаалыста тимир көлөҕүтүн харыстыы, хатыы сылдьын диэн сүбэлиибит. Билигин уонна сүрдээх халтараан, онон сатыы сылдьааччыларбыт даҕаны, суоппардар даҕаны туох баар бу суол кыттыылаахтара үчүгэйдик көрүнэн болҕомтолоох буоларгытыгар ыҥырабыт. Халтараан атах таҥаһа, хараҥаны хараҥаҕа уоту тэйитэр кэрчиктэри таҥаскытыгар, сапкытыгар, иилинэргитигэр сүбэлиибит. Уонна оҕолорго олох обязательно суол быраабылаларын наар үөрэттэ, такыйа, сүбэлии сылдьын. Билигин сүрдээх халтараан, онон сэрэхтээх буолун суолга искэ. Манан иһитиннэриим бүтэр. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Этэҥҥэ айаннааҥ. Күннэ бу түһэ кэлэн биһиэхэ туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Чахчы даҕаны билигин халлааммыт сылыйан суолга иискэ үрдээҕин диэн халтыраан, онон. Билигин кырдьык оҕолуун, уруулуун бу суол кыттыылаахтара бука бары сэрэхтээх буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһи биэриибит салҕанан барар. Ол курдук Дьокуускай куорат Мичээр оҕо Мичээр оҕону сайыннарар киин биир бастыҥ үлэлээх уһуйаанынан биллэр. Юлия Иннокентьевна салайааччылаах Мичээр уһуйааҥҥа ыччат сөбүлээн кэлэн үлэлиир. Биир оннук көдьүүстээх көдьүүстээхтик үлэлии сылдьар специалиһынан Владимир Николаев буолар. Кини туһунан биһиги корреспондеммыт Анна Васильева оҥордо. Бүгүн эмиэ саҥа күн үүнэн Володя ыксалынан үлэтигэр тиэтэйдэ. Владимир Николаевич Горнай улууһун Күөрэлээх нэһилиэгиттэн сылдьар. Кини төрүттэригэр ким да учуутал идэтинэн үлэлээбэтэх, ол эрэн дьылҕа туһаайыытынан 2015 сыллаахха культура колледжын хоровой салаатын кэнниттэн Мичээр оҕону сайыннарар уһуйааҥҥа оҕолору кытта төрдүс сылын үлэлиир. Мин булаана түөрт группаны үөртэбин. Биир младший группа, биир средняй, уонна биир старшай, уонна биир подготовительный группа. Бу онно үлэлии киирэн баран педколледжка музыкальное образование диэҥҥэ переподготовканы ааспытым. Музыкаҕа дьарыкка уһуйаан оҕолорун күпсүүр, хабардьа, баадьаҕа курдук сахалыы инструменнарга үөрэтэр. Иитээччи оҕо ырыаны билиитэ, үөрэтиитэ, музыкаҕа дьоҕурун сайыннарыы кини сайдыытыгар улахан көмөнү оҥорор диир. Онтон оҕолор былаана ырыа үөрэтэллэригэр аҥардас били түргэнник толкуйдуурга били түргэнник өйдүүргэ ити ырыаны ырыа тылын элбэхтэ үөрэттэхпинэ кинилэр уже били өйдөрө-санаалара били туох диэхэй түргэнник ылынар буолаллар. Уонна сыана тутта диэн эмиэ туспа туох били десака куруук манна ыллаан-ыллаан бараммыт холобура улахан санаата хамаан оҕолор иһин биир долгуйаллар. Аны киирэн иһэн төттөрү таххааһыннаах индия курдук буолуон сөп. Атын ким диэни? Мариана. Хас саастааххыный? Бес. Первое место хаан эрэ буолбуппут. Онно иккис место буолбуппут. Ити ханнык ырыаны ылла? Сэрии. Онно үтүлүкчээн. Ханнык ырыалары билэҕиний? Снег снежок диэни уонна туох диэн хомус диэн уонна күһүн диэн үчүгэй конкурстарга кыттарга бастакы миэстэ уонна буолбуппут. Бу курдук күннэтэ Владимир Николаевич оҕону кытта бодьуустаһар үлэлээх. Кини ханнык баҕарар үлэҕэ курдук кэккэ ыарахаттар бааллар, ол эрэн үлэбиттэн астынабын диир. Бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх ыччаты холобур оҥостуох, онтон оҕолор тустарыгар кыһаллар учууталлар үтүөлэрэ үйэлэргэ уҕараабат. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр, ол курдук күндү дьүөгэлэрбин, Эдьигээн нэһилиэгин олохтоохторун Сазонова Машаны, Элляева Аннаны, Афанасьева Элланы үөрүүлээх төрөөбүт күннэргитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиир дьүөгэҕит Зоя. Сөп. Дорооболорун Тойбохойго олорор сиэммитин Сидоров Юраны түөрт сааһын туолбут күнүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы Тойбохойтон эбээҥ, эһээҥ, убайыҥ Айаал, Уйбаноп диэн ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, биһиги быыс-арыт эрэ булларбыт ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бу үтүө сарсыарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Бичик национальнай кинигэтин кыһатын эрэдээктэрэ Ульяна Семенова. Ульяна үтүө сарсыарданнан. Сарсыарданнан. Дьэ бу саҥа кинигэлэр тустарынан биһиэхэ баһаалыста көрөөччүлэрбитин Чэ, тон кыһыммыт кэлэн, хаҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан эрэр. Үлэһин биһи күндү ааҕааччыларбытыгар анааммыт араас кинигэлэри, халандаарлары бэлэмнээтэбит. Ол курдук, дьон-сэргэттэн саамай сөбүлүүр халандаара бу ас рецептэрдээх халангаар буолар. Вкусный просто диэн ааттаах. Бу аата да эдэрин курдук манна саамай судургу, судургутук, чэпчэкитик астанар рецептэр киирдилэр. Ол курдук, тон хаамый сүрүн болҕомтобутун бу хаартыска хаачыстыбатыгар уонна рецептэргэ урдубут сөп. Ол курдук, саха сиригэр эрэ олорор буолбакка, Россия куоратыгар, омук сиригэр олорор фуд-фотограф кыргыттар хаатыскалара уонна бу рецептэрэ киирдилэр. Уонна тыа сиригэр даҕаны куоракка да олорор хаһаайкаларга саамай табыгастаах бүлүүдэлэр. Ким баҕарар бэлэ, кэрэ бэлиэ күҥҥэ даҕаны күннээҕи да олоххо бу аха бу балары көрөн астын астыан сөп. Бу манна рецептэрэ киирдилэр. Ону кытары күнэ бу ыйы быһа маннык эһиги кухняҕытын, дьаҕатын киэргэтэн тураллар. Үчүгэй. Сылын аайы тахсар. Бу маннык ас халандаардарын хаамай сөбүлүүллэр уонна хаамай ылар халандаардара буолаллар. Бу Аччыктааргын. Наһаа хаартыскалар дии. Сахалыы даҕаны доруобай даҕаны ас доруобуйаҕа туһалаах оттон астар хаайкаларга араас көрүҥүттэн киирдилэр. Ону кытары бүгүҥҥү ураты халандаарбыт бу билигин хаамай биллэр айар үлэ үөһүгэр сылдьар ураты көрүүлээх Кыдаана Игнатьева халандаара таҕыста. Бу халандаарга оттон уратыта диэн тугуй? Бу манна Кыдаана саамай талыллыбыт дьон эргэ хаамай биһириир, сөҕөр уруһуйдара киирдилэр. Барыта халыы тематикалаахтар. Ыйдарынан тематика булла да? Ыйдарынан, аха. Ыйдарынан таҕыстылар. Бу курдук. Ол иһин сылы быһааттан ыйаан турарга наһаа үчүгэй бу. Хас биирдии дьиэни киэргэтиэ. Наһаа үчүгэй. Бу алталыллан киирдилэр. Ону кытары оттон хаһыс да сылын биһиги саха ыалын халандаара диэни таһаарабыт. Бу кырачаан халандаар оттон сүбэлэр, амалар, манна туһалаах информациялар, онон суруйуулар хас биирдии киһиэхэ доҕор, сүбэһит, амаһыт буола туруо. Биһи редакциябыт маны сыл ахсын туттар. Бэлиэ күннэр бааллар. Бэлиэ күннэр, киһи наадалаах, ый күн эргиирэ барыта манна сурулла сылдьар. Саха киһитигэр наһаа туһалаах уонна наадалаах халандаар буолар. Ону кытары оттон истиэнэҕэ ыйанар биирдиилээн бу сахалыы ас эмиэ халандаары таҕыста. Ый күн ый үгэс эргиирэ бу Розалия Иннокентьевна Бравина суруйбута. Кини быһаарыылаах барыта быһаарыылаах хаһан ханнык күҥҥэ таҥара күннэрэ хаһан буолаллара кэлэллэрэ барыта чопчу хорулла сылдьар. Ону кытары кэлэр сыл бу Год народного творчества в России диэн оннан ыллаах Татьяна Шишигина диэн норуот маастарын халандаара кыбытык тигииннэн тикпитэ бу таҕыста. Ону кытары эмиэ Ньукуолуҥҥа Ньукуолун тематыгар сыһыаннаах кус миинэ. Бары даҕаны кус миинин төбөлүүрбүт буолуо үлэһин маннык оҥордубут. Ото бу халандаардар хас биирдии саха ыалын дьиэтин арчылыы, араҥаччылыы киэргэтэ, үөрүүнү үксэтэ, үтүөнү аҕала туруохтара. Кырдьык олус дьэрэкээн халандаардар дьи. Бу саҥа дьылбытыгар бэлэх да буоларга, төрөөбүт күҥҥэ даҕаны ди. Оннук сыанабыт удамыр, ол иһин ханнык баҕара чугас дьоммутугар, дьоҕойтигэр, кэллэҕэтигэр наһаа үчүгэй бэлэх буолуо. Тон толкуйдуу сылдьар буоллаххытына, тугу эмит наадыйар буоллаххытына бичик маҕаһыыннарыгар араас бу халандаардартан саҕалаан араас бэлэхтэр номнуо киирдилэр. Ульяна бу түһэ сырда кэлэҥҥин дьэ бу олус үчүгэй халандаардары билиһиннэрбиккэр махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги өссө биир тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт, өссө интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Отпразднуйте новоселье уже в этом году. Застройщик АО ДСК сдает дом в 203-м квартале уже в конце 2019-го. 33 13 28. Алтынньы сүрбэһис күнүгэр Саха театрыгар саха өлбөөдүйбэт талаана Валерий Ноев төрөөбүтэ аҕыһын сылыгар аналлаах улахан концерт-спектакль буолар. Валерий Ноев ырыаларын бастыҥ толорооччулара уонна үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар бөлөхтөрө кыттыахтара. Бу долгутуулаах ахтылҕан киэһэтин Валерий Ноев чугас доҕоро Аркадий Алексеев салайыныытыаҕа. Саҕаланыыта 16 уонна 19 чаастан. Впервые в Якутске огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды «Торнадо». Скидки и рассрочка до двух лет. «Торнадо». ТЦ ГАИ, второй этаж. Күндү көрөөччүлэр, туруҥ уһуктуҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ диибит. Бүгүн наһаа үчүгэй Дьокуускай куоракка чуолаан күн үүммүт, хаардаабыт, сып-сылаас, уонна бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 3 градуска тиийэ сылыйар диэтибит. Онон дьэ, бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ туһалаах буоллун. Биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр курдук дорооболорун күндү оҕобутун, маанылаах кыыспытын, Сайынаны бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн Һэттэ һааскын туолбукунан итиитик истинник эҕэрдэлибит куруук маннык үөрэ, көтө сырыт, үөрэххэр ситиһиилэри Уус Алдантан эһээн, эбээн диэн ийэҥ, аҕан ыппыттар. Бу курдук илдьиттэргитин 8 914 279 22 62 нүөмэргэ ыытыҥ. Биһиги оттон быыс арыт эрэ булларбыт эрэ хайаан даҕаны биэриибит устата ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылын көрсө 2022 сылга диэри Россия наукатын академията Саха сиригэр 5 сыллаах экспедиция ыытар. Манна анаан 5 миллиард солкуобай тыырбыттар. Бу 5 сыллаах кэлим научнай экспедиция республикаҕа оҥорон таһаарыы, транспорт уонна энергетика инники сайдыытын наука өттүнэн ыйан-кэрдэн биэрэр соруктаах барар. Экспедиция 5 хайысханан 5 зонаҕа ыытыллар. Онуоха 100 научнай бырайыак бэлэмнэммит. Бу үлэ түмүгүнэн баайдаах сир саппаас фондатын төрүттүөхтэрэ, ыксалаах быһымайгы содулун аччатар механизмнары тобулуохтара, Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын, культураларын харыстыыр концепция оҥоһуллуо, экономика, дьон доруобуйата, экология, транспорт, логистика эйгэтэ сайдыаҕа. Иван Павлов аатынан Чурапчытааҕы оскуола үөрэнээччилэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Новгородскай сирин-уотун сырдык тыыннарын толук ууран туран көмүскээбит биир дойдулаахтарын, саха буойуттарын ахтан-санаан аастылар. Военнай-патриотическай хайысхаҕа үөрэнэр оҕолор бойобуой албан аат сирдэринэн сылдьан граниттан оҥоһуллубут обелискаҕа тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Аны хаас юнармеецтар Новгородскай областка эмиэ төннөр былааннаахтар. Итиэннэ уоттаах сэрии кэмигэр өлбүт, сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдүүр үлэҕэ кыттыахтара. Көрдүүр чинчийэр экспедицияны Медведь диэн этэрээт сүрүннүөҕэ. Родные и близкие погибших воинов попросили нас привести на святую могилу своих дедов, родственников, их земли и положить сюда. Москватааҕы көмүс күһүн быыстапка-дьаарбаҥкаҕа республикаҕа үрүҥ илгэни дэлэтэр төһүү үлэһиттэр кыттан сүөһү иититигэр элбэх сонун уопуту билэн-көрөн кэллилэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Саха племхолбоһук тэрилтэ ыанньыксыта Вера Устюжанина буолар. Кини хороҕор муостаахтан элбэх бородууксуйаны ылыыга сүрбэ биир сылын туруулаһар, бу иннинэ уһуннук Якутскай совхозка таһаарыылаахтык үлэлээбит киһи Билигин Сыырдаах ферматыгар 25 ынаҕы ыыр, субан сүөһүнү көрөр. Кини биир ынаҕыттан сылга ортотунан 2 тонна үүтү ыыр, сүөһүлэрин төрүөҕэ төрөлкөй. Дьаарбаҥка иитинэн ыанньыксыт Москва анныгар баар улахан комплекска сылдьан сүөһүнү эбии аһылыгынан аһатыы, аныгы технологияны туһаныы туһунан үлэни-хамнаһы сэргээбит. Ньирэйдэрин уйалара иһин үчүгэй баайабыт. Таһадьа таххан маннык клеткаҕа туохтаах эбит дьоно комбикорм уонна кукуруза иһин кутан биэрэллэр эбит ньирэйдэргэ от биэрбэттэр эбит үс ыйдарыгар биирдэ биэрэллэр эбит первый раз кэттөҕүм дьиммит манна чугас Тиксигэ Өлүөхүмэҕэ оннук эрэ сылдьыбытым а так Москваҕа барар иппин бу первый раз баран кэллим наһаа үчүгэй эбит. Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар иккардыларынааҕы поэзия фестивала Дьокуускайга салҕанар. Ыраахтан чугастан мустубут Тыва, казах, татар, Сербия уонна саха поэттара сүрүннээн поэзияны тылбаастааһыны кэпсэтэллэр. Күн бүгүн айар-тутар дьон үлэлэрэ таһаарыылаах буоларын туһугар айымньылара киэҥ араҥаҕа тахсарыгар тылбаас оруола улахан, ол гынан баран айымньы атын норуот тылынан саҥарарыгар тылбаасчыт тиийбэт диэн поэттар этэллэр. Онон маннык хабааннаах фестиваллар улахан көмөлөөх буолуохтарын сөп. Дьокуускайга муоһунан кыһыы искусствотын Россиятааҕы фестивала бүгүн саҕаланар. Манна Россия уонтан тахса регионуттан, республика уонүс улууһуттан муос оҥоһук тэрилтэлэрэ, биирдиилээн муосчуттар, айар түмсүүлэр, наука, үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ кытталлар. Дьүүллүүр сүбэ састаабыгар Гренландияттан кэлбит ыалдьыт үлэлиэ, оттон аан дойду үрдүнэн сэлии муоһун саппааһын 85-90 бырыһыана Саха сиригэр баара биллэр. Өссө 18 үйэҕэ Саха сирин маастардарын муостан оҥоһуктара атыыга хамаҕатык барара. Саха муосчуттарын оҥоһуктара Франция, Германия, Китай, Япония быыстапкаларыгар мэлдьитин бэлиэтэнэн наҕараадаҕа тиксэллэр. Бу фестивальтан күтэрбитин улахан. Бу билиҥҥи кэмҥэ маам муоһунан оҥоруу уһаныы тэнийиэхтээх уонна күүһүрүөхтээх. Ити вопростары барытын хассын конференцияҕа ырытыахпыт уонна бу дойду үрдүнэн хайдах турук буолбутун быһаарыы буоллаҕа дии. Бу чаастаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуммут өрүү үтүө эрэ буоллун. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан Дьокуускай куоракка Россия норуоттарын муоһунан кыһааччылар бэстибээллэрэ быйыл сэттис төгүлүн ыытыллар. Бүгүн бу үтүө сарсыарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Александр Николаевич Гоголев Сатал бэстибээл тэрийээччитэ уонна Михаил Николаевич Слепцов Россия художниктарын сойууһун чилиэнэ, Россия үтүөлээх худуоһунньуга. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Александр Николаевич, эн бу тэрийээччи киһи буоларын быһыытынан, бу билигин бу тэрээһин туһунан баһаалыста билиһиннэрэ. Бу фестиваль уонна конференция Россия президенин гранын сүүйбүппүт. Ол онон чэрчитин хааланна. Билэмнэммиппит ыраатта, ылаҥара буолла. Ылаҥараттан тотто быһылаах. Билигин бу бүгүҥҥү туругунан 13 Россия регионуттан кэллилэр, ону таһынан Гренландияттан бааллар, бар биир киһи. Ити таһынан 13 улуус, Саха сирин улууһун муосчуттара бэлэм дьыллар. Бу бүгүҥҥэттэн ыла конференция саҕаланар, выставка үлэтин саҕалыыр. Элбэх киһи кэллэ, билэр дьоммут да бааллар. Чукотка, Магадан, Тува, Алтай, Архангельскай дьонноро кэллилэр. Ити биириһинэн маҥнайгытынан бу муоһу кыһыы искусствота эстэ илик. Ону улана чэрчилээммит биһиги бу маннык искусство бар диэммит. Ону өссө үрдүк таһымҥа таһаарарыбыт бу фестивали тэрийэ Дьэ бу Михаил Николаевич, эн бу хаһааҥҥыттан муоһуну кыһыннан дьарыктаммыккыный, бу үчүгэй баҕайы үлэлэргин аҕалбыккын, ол туһунан баһаалыста кэпсээри. Оттон бу мин муоһунан дьарыктаммытым диэн 74 сылтан саҕаламмыта. Аамаҥна училищены бүтэрэн бараммын сразу творческий үлэҕэ киирэн көһөн киирэн үлэлээн киирэн барбытым. Оччолорго кырдьык выставкаларга да сылдьарга туохха наһаа уустуктардаах этэ. Ону буллаана оттон мин ити кырдьаҕас худуоһунньуктар Афанасий Николаевич Осиповтаах, Муҥхаловтаах хайаанна көрөннөр истэннэр оттон бу миигин айар үлэҕэ эн үлэлиэх курдук туруктаах игин онон дьэ үлэлээ диэн сүбэ-ама биэрэннэр онтон ыламмын дьэ бу муоска бэйэм көрүүбүн, бэйэм буочарбын, бэйэм бурдук көрөрбүн ону оҥороммун бу бэйэм дьоммор норуоппар көрдөрөбүн. Бу хоппо халлыҥ да? Бу уоллааны шкатулка оҥордум, оҥорбутум бу. Бу Магадаҥҥа барабар оҥорбутум. Магадаҥҥа мин быйыл эмиэ барабын, күрэхтэ эмиэ кытта барыахтаахпын, онно эмиэ саҥа үлэлэрбин илдьиэхтээхпин. Онтон бу бу выставкаҕа мин эмиэ кытынным, как туох курдукуна, кыттааччы курдукуна, ол конкурска кыттыбаппын. Ону мин оттон урут да эмиэ кытта сылдьыбытым. Онон билигин эмиэ бу просто выставкаҕа эрэ көрдөрө курдук үлэбин. турудум. Ордук ханнык темаҕа үлэлэһэҕиний? Оттон мин основной хоту тиэмэ, хоту сахаларга үлэлии сатыыбын. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ хоту сахалар диэн бааллар. Олор олох туспа суоллаах-иистээх, туспа көрүүлээх дьоннор. Тоҕо диэтэххинэ Арктикаттан даҕаны били Арктическай улууска киирдибит. Арктика ити туохтар муора кырыыта олорор таба иитиилинэн дьарыктанар долгаан эбээннэр курдук дьоннор буолбатахтар. Саха дьоно. Онон барыта биһитин хоту дьону бартын буккуйаҥа бэллэр эн хоту буоллун даҕаны барыта хоту дииллэр. Ото саҥабыт кирдии барыта оннук кымаарын буолуо иһин дигин аллахына хоту сахалар диэн туспа бэйэлэрэ суолла иистээх туспа онно тиийэ олохсуйбут. Мантан да баран олохсуйбут дьоннор бааллар сахалар олор эмиэ туспа бэйэлэрэ көрүүлэрэ бэйэлэрэ туспа. Ол иһин мин ол тиэмэтигэр основной үлэлии сатыыбын. Александр Николаевич, опсаны билигин бу республикаҕа буоллун да чулан бу материалы булуу, таҥыы хайдах быһыылааҕый? Опсаны бу муос кыһыы искусствота хайдах былаһыйыа турар? Хаха билэргэ курдук силии муоһунан баай, көстөр. Ол гынан баран бу биһиги муосчуттар үксэ Дьокуускай куоракка олоробут уонна бу Дьокуускай тулатынааҕы оройуоннарга. Онон биһиги буларбытыгар ыарахан, баарын үрдүнэн сыанатын аһа ыарахан. Ол биир кидэни биэһэн алтыан тыһыынча атылаан бараҥын кыра үлэни оҥорбоккун буолла дии. Ити уустуктардаах. Ону бу бүгүн конференция буолуохтаах, 10 чаастан аһыллар. Ол онно ити вопростары туруораллар. Эрдэттэн кэпсэппиппит, бэҕэһээ кэпсэттибит, иллэрээ күн кэпсэппиппит. Ити биһиэхэ эрэ буолбатах хаха дьонугар. Ити Россия үрдүнэн барытыгар улахан кыһалҕа буолар. Кыдьоттон бу муос опсана толгон бырайыана бу аан дойду үрдүнэн диэххэ хака иһигэр баар буолар дии. Онтон билигин кистэл буолбата бу таска уоран таһыы диэн баар быһыылаах да. Ону ити хааччахтааһын билигин хокуон быһыытынан эмиэ күүһүрэн эрэр. Ну күүһүрэр бу, күүһүрүөхтээх даҕаны. Ону холобура ити Кытайга, үксэ Кытайга барар. Ол барар муоһу көрөллөр, син туталлар. Ол тутан бараннар биһиги МВД-га эҥин көрдөһөн көрөбүт, ол тутуллубут муостан биһиэхэ кыратык атылаан диэбитин буолбаттар. Онон син биир бу ыарахаттар биир күнүн быһаарыллыбаттара буолуо. Бу күннэргэ госкомитет баар тики запрос баран турар. Бу маҕан муоһун хайдах эрэ бэрээдэктиэххэ диэн. Ата бу выставканы ханна көрүөххэ үһү? Выставка Кулаковскай аатынан доҕордоһуу дьиэтигэр маннык этээскэ буола турар. Бүгүн, сарсын. Бүгүн, сарсын, өйүүн, онно турар. Депутат сырда биһиэхэ кэлэн иһитиннэриигэ тиһит махтанабыт, бэстибээл үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин өссө биир кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигини үтэримэй. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. Представители некоммерческих организаций, общественники и молодые лидеры. Их интересные и эффективные проекты сегодня решают многие социальные проблемы общества. Прием заявок на третий конкурс Фонда президентских грантов открыт с 14 октября по 25 ноября 2019 года. Узнай больше на сайте «Президентские гранты РФ». Үтүө сырда биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар оттон кэлэ тураллар. Ол курдук Боотурдар омоонноро диэн уолаттарга аналлаах күрэс буолаары турар. Бу туһунан тэрийээччи Дьокуускайдааҕы Арчы дьиэтин методиһа Анна Андреевна Холмогорова иһитиннэрэ. Үтүө сырданнан. Үтүө сырда. Дьэ бу туох тэрээһини хаһан ханна буларый? Бу аллук мас силистээх мутуктааҕын курдук бу тэрээһин эмиэ хилистээх мутуктаах. Бастаан кыратык историятын хаҕатын кэпсиэҕим. 2006 сыллаахха алтынньы 14 күнүгэр Дьаҥхаады нэһилиэгэр Улуу Ил диэн эргэ туруоруллубута. Бу эргэни бу нэһилиэкпит тоборустой үлэһит уолаттара туруорсаннар оттон бэйэлэрэ бааһанаа курдук этэннэр туруорухай диэн эппиттэрин манна кут-сүр кыһата түсчүттэр ытыктыыр дьоннорбут Лазарь Андреевич Терис уонна Анатолий Николаевич Павлов Дабыл бэйэлэрэ кэлэннэр иннэ тирэх күүс көмө буолбуттара. Улуу Ил диэн бу алтынньы ый хуолтатынан или түмсүүнү, тэрээһини түстүүр хотой айыы таҥаралаах ый буоларын таһаҕа дьоно бары билэ-көрө истэ сылдьабыт дии. Бастаан бу өйдөбүллэринэн 2006 сылтан аан бастаан биһиги семинардары, конференциялары, научно-практическай конференцияларын ыытар этибит. Онно бу республикабыт биллэр-көстөр краеведтара, төрүт культураны сэҥээрээччилэр уонна историктар, общественниктар кэлэннэр кытталлар этэ. Ону бу наука өттүттэн Тэрис бэйэтэ уонна Петров Харды, Галина Семеновна Ханаая кэлэннэр конференциябыта кытталлар этэ. Онтон 2015 сыллаахха бу Төлкө общественный түмсүү биһиттэн бу наар кэпсэтэн, үпсэтэн тахабыт булан бэйэбит быһылаас дьиэҕэ уокка. Ону бу тоҕо бу тугун өссө дириҥэтэн оҕолорго бу дьиҥнээх бу айылҕабыт тугунан хардыытынан тэрийбэппит диэн этии кэлэрбиттэрэ. Онно 2015 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа төрүт культура учууталынан дорҕоон тахсан таххан үлэлии сылдьар этэ. Кини ити төлкөлөрү кытта ыкса үлэлэһэр. Ону кини ити Боотур романа диэн ити бырайыак оҥорбута. Ити уол оҕолор төрүт дьарыгынан уонна үгэһинэн иитиллэн таххыллар. Бу хаартыскаларга көрөбүт олус элбэх түһүмэхтэрдээх эбит. Хаһыс кылаастартан кытталларый манна? Атын сүрүн бу туох бырайыак Дорхон Дохсун бэйэтэ үлэлиир туга бырайыага алын отто сүһүөх сарыал хастаах уолаттарга диэн хэп бэһис алтыс сэттис кылаас уолаттарын кытта үлэлэһэр хэп бу туохха оттон уолаттарга сүрүн дьайыыны общество оҥорор хэп онон кинилэргэ бу ини кинилэр оттон бэйэлэрэ кыттан эттэринэн хааннарынан сүүрэн көтөн иннэ кытыннахтарына кинилэргэ ити олус күүстээхтик тиийимтиэ диэн этэбит. Ото бырайыак бу Дьокуускай эрэһигэр дуу улуустарга барыларыгар барды? Аан бастаан оттон 2015 сыллаахха Төхтүр орто оскуолата өйөөбүтэ. Онно директор Стручков Алексей Анатольевич олох бэйэтэ олох сүүрэн-көтөн өйөөн икки сыл онно Төхтүргэ ыыппыппыт. Онтон 2017 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ ыыппыппыт, төлкөлөр бэйэлэрэ ыыппыттара. Ол онно Аллараа Бэстээххэ 2017 сыллаахха Айыы кыһатын оскуолата төрөппүттэрэ уонна учууталлара бэйэлэрин оҕолорунан тиэйэн тахсаннар онно кыттыыны ылбыттара. Эп уонна онтон дьэ 2000 бу былырыын бу Айыы кыһатын иһинэн Өһүө диэн аҕалар түмсүүлэрэ бар. Ону Андреев Николай Викторович иилэн саҕалаан үлэлэтэр олор көмөлөрүнэн. Онтон быйыл дьэ 2019 сыллаахха бу күөх хонууга ыытабыт. Аһаҕас. Хастан буоларый? Аан бастаан онтон бу тэрээһиммит ыытыытыгар мин бастатан туран махтаныахпын баҕарабын бу Дьокуускай куорат мэрията иһинэн норуот айымньытын киинэ бар. Ол директора Семен Дмитриевич Михайлов өйөөтө бу тэрээһиммитигэр. Онтон уонна хаамай сүрүн сүүрүүтүгэр көтүүтүгэр ити өһүө общественный түмсүү сүүрэ көтө сылдьаллар хэп. Билигин бу тоҕус чаастан оҕолорбут кэлиэхтээхтэр, уоҥҥа дылы мустуу буолуохтаах. Онтон дьэ уонтан уон бииргэ дылы бэлэмнэнии, онтон уон бииртэн Күөх хонууга буолар. Күөх хонууга Хас буолар. команда кыттарый? Тоҕус команда кытынна. Бу үсчэ буолла Дьокуускай куорат оскуолалар кытталлар уонна Майа оскуолата. Ити Майа оскуолата Барха диэн эмэ программанан үлэлиир. Ону баһылык бэйэтэ эмиэ өйүүр. Тихонов Дмитрий Иванович өйүүр. Илэр эмиэ бу тэрээһиҥҥэ көмөлөстүлэр. Майалар кэлэллэр уонна Дьокуускай куорат оскуолатын оҕолоро Сыллата география кэҥээн иһэр эбит. Сыллата географиябыт кэҥээн иһэр уонна хаамай хүрүн мин бэлиэтии көрөбүн итигэ аҕалар олох ис санаалартан кэлэн кыттан көмөлөһөллөрө олус оттон хайҕаллаах дьыла диэн диэхпин баҕарабын. Уонна хайда эрэ тирэхтээх курдук сананаҕыт. Кыдьы бу, бу проегы атын да улуустар маннык бээлэригэр иҥэринэн, опыт курдук ылынан. Оннук, отет эппитим курдук бу проект олус хилистээх, мутуктаах. Өбүгэбит үөрэҕэр биһит тиийэбит, үгэспитигэр тиийэбит. Онон маннык кэҥиэрэ, тэнийэрэ олус наадалаах. Анна Андреевна де бу бүгүн хатсыырда кэлэҥҥин иһитиннэрин иһин махтанабыт. Отто бу бүгүҥҥү боотурдар омоонноро күрэх үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр билигин сотору кэминэн эмчит рубрикабыт тахсыаҕа, ол иннинэ халлаан туругун билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8-3 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градуска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 9-2 градус тымныы, күнүһүн 6-3, соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 3 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 8-9 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 0-2 градус сылаас, күнүс 2, 5 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 6-3 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы, 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 3 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 3-6 градус сылаас буолуоҕа. Халыман дигэр улуустарыгар 21 3 градус тымныы, күнүһүн 12 2. Дьааҥыга 13 8, күнүһүн 6 градус тымныы, 1 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 2-16 градус тымныы, күнүһүн 14 7 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 2 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн кыралаан инчэҕэй хаар түһүөҕэ, салгын температурата Дьокуускай куоракка 1-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Халлааммыт туруга итинник, оттон хас чэппиэр ахсын биһиэхэ эмчит рубрика тахсар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ рентгенолог быраас Лена Анатольевна Дмитриева үтүө хассырданна. Үтүө хассырданна. Биһиги санатыаҕын, көрөөччүлэрбитэ биһиги аһаҕас эфиргэ үлиибит 412 38 97 нүмергэ Эрийэн кэлиэххитин сөп, ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Онно 894 279 сүрбэкки 62 нүмербитигэр WhatsApp-ынан эмиэ ыйытыыларгытын ыытын. Сүрүкүрүтү сырданан дьэ бу элбэхтэ истэбит дьэ бу рентген, флюорография да флюорография диэн. Мун чулаан быһыы көрөөччүлэрбитэ быһарыкка флюорография диэн тугуй? Флюорография диэн сылга биирдэ обязательно барыахтаахтар. Бу флюорографиянан киһи тыҥаҕа баар уларыйыылары, тыҥа эрэ буолбакка, сүрэх, тымыр ыарыыларын эмиэ көрүөххэ сөп. Ну, в первую очередь, туох туберкулез ыарыытын буларга рентгенологическое исследование диэбит курдук буолар. Маны хас саастартан түһэллэрий? 15 саастарыттан. 15 саастарыттан үһэ түһэллэр. Онтон бу опсана флюография диэн радиация диэн сорохтор эмиэ куттаналлара буолуо дии. Оннук баар. Онтон билигин буоллаҕына бу биһи үйэбитигэр современные цифровые технологии диэн буолан турар сөп. Уруккута урут пленочная эҥин буоллаҕына билигин барыта на цифровой технология и малодозовые цифровые рентген-аппарат, флюорографический аппараты диэн диэҥҥэ түһэрэбит билигин. Билигин уже кыракый урут пленкаҕа түһэрэр маннык хаарска курдук биэрэллэр батта ол оннук уже хуох буолла билигин барыта мониторга сразу туохпут снимокпут тахсан кэлэр сразу ол онно көрөбүт онно үчүгэй диэн Онно снимогын качествота үчүгэй буолар, үрдүк буолар, хайдах бара улаатыннаран көрөбүт. Аһаа, качествотын хайдах баарын эмиэ бэйэбит үчүгэйдик көрөрбүтүгэр уларытыахха сөп. Уонна үчүгэй диэн архивка үчүгэй. Барытын дискаҕа архивтаан иһэбит, ону опсунан туох эрэ наада буллаан урукку архивын киирэн көрөбүт. Ата бу холобура флюорография уонна рентген диэн атын атын да? Атын атын. Флюорография үксэ элбэх киһиэхэ маннык түргэнник патология буларга, уларыйыылары көрөргө скрининговый метод буолар. Онтон буллаҕына рентген диэн уже улахан пленкаҕа түһэрэбит. Онно онно качествота үрдүк буолар. Уонна ол уларыйыыларбыт үчүгэйдик көстөллөр. Чем на флюорография дип. Флюорография дозата кыра буолар. Үксэ элбэх киһиттэн ол патология буларга диэн аналлаах метод буолар. Ата флюорография холобура сылга иккитэ түһэттерээччилэр дии. Сылга иккитэ, аха, сылга иккитэ буллаана группа риска диэн дьоннор бааллар. Аха, ол группа риска куртах ыарыылаахтар, Урут учуокка турбут дьоннор булуохтарын сөп, сахарный диабеттаах, туох мочеполовой система эмиэ ыарыылаах дьоннор оннук түһүөхтэрин сөп уонна по показаниям врача. Контактный эҥин дьоннор баар буллахтарына. Доруобуйаҕа дьайбат да маннык холобура һылга иккитэ түһүүгү. Суох. Билигин барыта дозабыт кыра. Главное не превышать эту дозу диэбит курдук нуччалыы эттэххэ. Онно били этэллэр дьэ маннык эрингиэн кэнниттэн ханнык аһылыга аһыахтаахпытый? Холобура. Онтон наһаа оннук показания эҥин диэбит курдук хуо. А так буллаана үүт эҥин диэбит курдук ол биһи оннук вредный условияҕа үлэлиир дьоннорго оннук үүт эҥин иһиҥ дииллэр. Үүт аһылыктарын, кефир, мармелад Бу көрөччүбүт иитэр фылгы түспүтүм, ону холобура хүтэрэн кэбиһэбин тиккара кумааҕыбын диир. Ону хаттаан биэриэхтэрин сөптө диир. Аха, оннук бар. Биһиэхэ барыта холобура биһи поликлиникабытыгар түспүт дьоннор барыта архивка барыта все хранится, хас түспүт сыла барыта баар. Ону дубликат диэн биһи биэрэбит оннук. Ханатыахха көрөөччүлэрбитигэр биһиги аһаҕас эфиргэ үллиибит үрдүн 2 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит ыйытыыгытын биэриҥ уонна WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 219 22 62 нүөмэргэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы Лена Анатольевна Дмитриева рентгенолог быраас. Ата дьэ бу табахсыт киһи табахтаан баран флюорография түстэҕинэ мэһэйдээбэт да? Суох, оннук оннук суох туох диэн көрөбүт биһиги. Уопсайынан табахтыыр дьоннор син биир тыҥалара биллэллэр аха. Хронический бронхит диэн көстөр. Көстөр. Ото иһитиннэ диагноз ыһара тута хуруйан биэрбэккит да? Диагноз буллаҕына, оттон туох пневмониялары буллахпытына биһи хуруйуохпутун сөп. Онтон биһиги үксэ туох диэбит курдук быраастарга, терапевтарга, педиатрдарга охсунан көмө туох курдук буолабыт. Аха, оны биһи тугу көрөрбүтүн хуруйабыт, туох уларыйыбытын хим бир предварительный диагноз диэбит курдук туруорабыт. Пневмония дуу, онкология дуу, эбэтэр туберкулез дуу буоллаҕына под вопросом всегда ставим. Биһи буоллаҕына ол кэнниттэн терапевт уже анализтарын ылан, ол биһиги исследованиябытын көрөн, Онтон дальше өссө компьютерная томография, магнитно-резонансная томография ыытыан для уточнения диагноза. Ити томография диэтиҥ билигин дьэ олох дьон интириэһиргиир аҕай буолла ити томография диэн. Ити томография кыты уонна ымырты диэн туһатыннаахтара. Арахсаллар. Аха. Ити икки исследование бэйэ-бэйэлэрин дополняйдыыллар диэххэ сөп. Аха. Холобура, ымырты диэн магнитно-резонансная томография. Кини үксэ сис көрөргө үчүгэй. Спинной мозг, ити грыжи, протрузия, пролапсы диэн баар батта. Ону көрөр уонна головной мозг, сосуды, образование эҥин көрөр. Ымырта оннукка үчүгэй. Аха, суставы эмиэ көрөр. Аха. Онтон буллаана кыты уҥуохха үчүгэй. Уҥуох көрөр үчүгэйдик. Аха, уонна буллаана эмиэ брюшную полость туох эрэ маннык онкологияҥ баар буллаҕына ол ону көрөллөр. Киһи талбытына онно хүрэн тиийэн көрдөрүөн сөптөөх. Эбэтэр быраас аныахтаах терапевт. Онтон буллаана компьютерная томография излучениета улахан. Аха, рентген, рентгени олох сүстэ түһэрбит курдук буолар холобура маннык грудную клетку ди. Аха, магнитно-резонанс томограф кыра оҕолору түһэриэххэ сөп, уонна беременнэлэр эмиэ түһэриэххэ сөп. По показаниям кини буллаан излучение того магнит көмөтүнэн үлэлиир аппарат. Бу көрөөччүбүт ыйытар плеврит диэн тугуй, миэхэ ник диэн туруорбуттар диэбит. Плеврит диэн буллаана туох буолар? Тыҥаҕа уу үөскүөн сөп. Аха, ону буллаан эмиэ биһи флюорографиянан эмиэ көрүөхпүтүн сөп ону. Ону уопсайынан, если есть подозрение на плеврит, биһи туохха ыытабыт? УЗИга. УЗИга онно уже үчүгэйдик көрөннөр, уу баар эбит диэннэр, онтон дальше терапевтка бараллар. Терапевт уута элбэх буллаҕына дренажная трубка туруораллар, уутун таһаараллар, эбэтэр эм аныыллар аҕыйах буллаҕына. Ото пациеҥҥа биһиэхэ барыларыгар норма, норма, норма диэн кэлэр дии. Ону диагноһа суох кэлэр да теата. Онтон норма диэн ити скрининговый метод буолан ити норма или патология буолар. Онтон рентгеҥҥэ түспүт буоллаан улахан снимокка онно уже подробно протокол описываем. Барыта суруллар. Барыта барыта суруллар. Тыҥаҕа тугу көрөрбүтүн, туох уларыылары барытын суруйабыт. Чэрэ онно түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын. Күндү Дьокуускай олохтоохторо, бэйэҕитин доруобуйаҕытын саныыр буоллаххытына, сылга биирдэ обязательно ФЛГ бараргытыгар. Билигин буоллаҕына түбүркүлүөс ыарыыта наһаа элбээн турар, особенно бу биһи Сахабыт сиригэр. Онтон фтизиатрдар этэллэринэн 2000 сыллаах дылы түбүркүлүөһү суох оҥоруохха диэн, ол иһин бары бииргэ көрдөрүнүөххэй. Бу түһэ сатыкылыһын дьыттаабыккар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, үүмү күҥҥү ситиһиилээх буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Сарсын көрсүөхпүт.